Ntawm no yog Mws Khoo Zoo Nkauj. Pom huab nti thaj chaw. Tsis kam tus txais kiag. Mus kiag mam li luag ntxhi na. Mas kuv cov pob zoo rau mej mas, kuv cov pob zoo mas kuv haj yam kheev luag. Yus twb tsis nco qab mas yus thaij nees. Ha, 5 moos. Peb mus txog tsaus ntuj 7 moos.